Өймөкөөн улууһугар быйыл сайын Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын научнай чинчийэр институтун специалистара тиийэ Кинилэр улуустааҕы ветеринарнай сулууспа үчүгэй тэрилтэ үлэһиттэрин кытта бастакы, иккис, алтыс, сэттис, ахсыс, онус нүөмэрдээх ыстаадаларга уонна Муола, Малтаан, Геркун аҕа уһун общиналарыгар һааскы табах сааныгар сырыттылар. Ону тэҥэ араас ыарыылартан эмтиир сэрэтэр дьаһаллары ыыттылар. Бэтэринээрдэр ыстаадаларынан түөрт бөлөххө арахсан үлэлээтилэр. Ол курдук, таба ахсааныгар Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын научнай-чинчийэр институтун табаһыттар лабораторияларын научнай үлэһитэ Николай Роббек, улуустааҕы бэтэринээрнэй управление салайааччыта Александр Ковлюков, Үчүгэй ФГУ дириэктэрин солбуйааччы Павел Сивцев үлэлээтилэр. Призубойный откорм оҥорарныбыт, бэйэбит технологиябытынан бу из местного материала комбикорма те условиятын оҥорбуппут, онтуйабытын испытаниетын туохха горнай улуһугар ыыппыппыт, онтуйабытын производство киллэрэрибит. Именно бу күһүн онно үлэлиэхтээхпит. Колыма федеральнай суолтан алтыс нүөмэрдээх ыстаада Хүрбэттэн тахса биэрэстэ тэйиччи сытар. Бу дьикти кэрэ айылҕалаах дойду Күбүмэ үрэҕин бастакы салаатыгар Эсэндьэ диэн үрүйэ баһыгар тэнийэн сытар уонна саамай киэҥ мэччирэҥнээх ыстааданнан биллэр. Манна Сергей Данилов бригадир Валерий Афанасьевтыын солбуйса сылдьан түүннэри-күнүстэри иккиэн эрэ сылдьан табалары көрөллөр-истэллэр. Бу ыстаадаҕа таба уопсай ахсаана 400-тэн тахса. Иккис нүөмэрдээх ыстаадаҕа Гэрбэчээн диэн кыстык сирдэригэр удьуор табаһыт Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Александра Никентьевна Черкашина бригадата үлэлиир. Манна кэтэх хаһаайыстыбаҕа Геркун аҕа ууһунан общинаҕа тыһыынча 200-тэн тахса таба иитиллэн турар. Ону таһынан үчүгэй ФГУП табатын ахсаана 1400 кэриҥэ. Билиҥҥи туругунан улуус үрдүнэн буур, атыыр, тыһы табаны уонна тугуттары киллэрэн туран уопсайа 460 табаны адьырҕа кыыл, эһэ, бөрө тардыбыт. Табаһыттар кэпсииллэринэн хара тыаҕа адьырҕа кыыллар тыатааҕы кутуруктаах да элбэх. Кинилэр хаһаайыстыбаҕа үгүс ночооту аҕалаллар. Хааскы бириэмэ бу төрүөҕүнэ хохсоллору иитэбит эһэҕэ. Ону көрөһөллөбүн, эбэһэтиҥнэллэр олоон баттатар. Ол хохсаттыгар капкан иитэбит. Онно чэһиэгэн хиэгэн да туох баар кэлэн инньэ. Хиэгэнинэн мен тохсура буулуура. Тутугуттарын туталлара. Табалары хааннааһын түмүгүнэн улуустааҕы бэтэринээринэй сулууспа иһитиннэрбитинэн табаларга бруцеллез ыарыыта суох. Таба ахсаанын кэмигэр тугуттарга некробактериоз уонна сибирскэй язваны утары вакцинация оҥордулар. Түмүккэ специалистар үчүгэй ФГУП хаһаайыстыбатыгар уопсайа 9380 табаны аахтылар. Быйыл тугут төрөөһүнэ 54 бырыһыаҥҥа тэҥнэспит. Артур Старостин, Саха телевидениета, Өймөкөөн улууһа.